Dua sendok lagi. Terus ya. Terus. Kau saya nantinya. Terus. Kak, Mana? Mana? Terus datang. tuh saya nak pindah, tuh saya nak pindahin. Sok dia. Banyakan. Kecil ya. Aduk pula. Tinggal Ya. tinggal aduk. Ngalari tidinya tuh. Sok ka kadiyakeun saya. Kalau dewan tadi na gomang. Sok kadiyakeun. Ada nanti. Oh. Urikeun. Iya, urikeun. Kalau dewan begitu, Bang. Itu apa ya tahu? Berarti tak kurang kesik nama sekapa gitu ya. Saya cakap. Kalau kamu kekirangan dia tuh